Siyakwamkela mbukeli we-SABC Lehigh. Njengokuba siqulunqa inyanga yabasetyhini, iMageza Heritage Foundation ibibambe umsitho wabo waminyaka le yokolula isandla eluntwini lasendwedwe kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe, masamkele uLuyanda Ngudze, ongumlawuli weprojekthi yale foundation. Siyakwamkela ku-SABC Lehigh. Luyanda, cela usincede usixelele ngokusungulwa kweMageza Foundation kunye nenkqubo ozenzayo. Awuvakali Luyanda? Oh, sorry about that, sister. Ndiyabulela nge-invite ku-SABC. Yes, I think introduction yakho ibe perfect. The Mageza Heritage Foundation, the foundation involved in uplifting abantu abasuka kwindawo ngendawo, mainly focus kwindawo zasemakhaya nendawo ezikuma-township emalokishini. Now, one of the projects iMageza Heritage Foundation that's well known for ama-STATMA Award, so that's the South African Traditional Music Award. Ukuqala kwayo ke iMageza, it's been just over 20 years now ikhona, isenza programs kwindawo ngendawo zabantu bala eSouth Africa. So that's the brief background eyayo i-foundation. Okay, kwakuhle oko. Ube nomsitho njengenxalenye yombhiyozo wosuku lwabasetyhini endwedwe. Nceda usinike iinkcukacha ngalo msitho ube nawo. Yes, enkosi sisi. So i-program le besinayo endwedwe i-program esiyenza ngayo yonke iminyaka. Siyenze ke ngoJune apho khona siyasitargethe khona abantu be-youth, abantu abasebasha. And then ngoba sekusithi ngo-August ke siyasitargethe abantu besimame phecelezi women, simply because August kusuke kuyi-Women's Month. So siyasaba nayo program ke nakulo nyaka siyasayihostela khona endwedwe apho siyasa-invite khona abantu abomama abadala nabancane ekuthini bazo-celebrate nathi just ukubakhombisa uba siba-appreciate kangakanani. Yes, siyazi futhi uba every year we always have i-GBV protest esuke zikhona, or rather let me say i-programs ezizama ukukhuthaza abantu babatreat-e kakuhle abantu besimame. So, and as part of that we said akufunekanga sithi ngoba nakukhona into embi mhlawumbe yenzekileyo sibonakale support abantu besimame, kufuneka ukuthi noma kutholakele kube khona i-programs esenzayo. Lena ke sathi i-host endwedwe, it was one of those programs. All right. Zizinto ezinjani othe wazinikela kuluntu lwasendwedwe njengoba uchaza uthi niye nikhangele abantu basetyhini kwinyanga yabasetyhini? Yes, so kuninzi ke esasinikela ngako ngolasuku. Firstly, in fact, more than just ukunikela, sasine-entertainment as well eyayikhona apho sasi-invite abaculi basendaweni ukuba bazo-celebrate nathi. Saphinde futhi sanikela ngengubo kumama asebadala abakhona endaweni yasendwedwe. Sanikela futhi ngama-sanitary towels, ama-pads kubantu abasebasha abasendwedwe, abantu besimame. Saphinde futhi sanikela nangehlangu kwigenge esafunda isikolo, so that will be abantu abase-primary school nase-high school abashota ngama-school shoes. So zezinye zezinto ezo esesakwazi basinikele ngazo endwedwe for i-Women's Month. Oh, kwakuhle oko bhuti wami, inhle iliphulo enithe neza nalo. Owayesakuba ngumongameli welizwe uJacob Zuma ebeyinxalenye yale nkqubo benikuyo. Ingaba lo msitho ubusebenzisana ne-MK Party mhlawumbi? Okay. No, it's an interesting question. Enkosi for real questions, and I think ibalulekile boyibuza ngoba ndiyacinga abaninzi abantu abebezibuza uba uZuma mhlawumbe ngabe bekuyi-program MK Party okanye mhlawumbe ngabe iMageza Heritage Foundation isebenzisana ne-MK Party. No, uZuma wayevakashe ngoba naku enobudlelwane with i-founder yeMageza Heritage Foundation, which is uMr Dumisani Goba. Sebenexesha elide bebewangani. But we have over the past few months as well abantu be-IFP, abe-ANC, osomabhizinisi. So njengoba i-foundation kuyi-foundation eyakhelwe ukunceda abantu bokuhlala, ayihambisani okanye mandithi akho nhlangano esiyikhethayo ukuba nathi sisebenzisana nayo. Nanoma ngubani na ufuna ukuba luncedo or ukusebenzisana nathi siyasivula izandla sisebenzisane naye. So umongameli uPresident Jacob Zuma
naye wayekhona in that sense, not to say kwakuyinto eyayidibene ne-MK Party kodwa wayekhona ngoba wayefuna naye ukuncedisa abantu bokuhlala, mainly abantu besimame njengoba kwakuyi-Women's Month. Njengokuba busowukhanganyile into yokuba niye nincede abantu basetyhini, ubakhethe njani abaxhamli kwaye zeziphi izinto ozijongayo ukubona ngabantu abafanelekileyo yini na uba baxhamle kulo msitho wakho? Yep. So maninzi ama-families esiye siwa-identifye and i-program yethu ukuze ibe ngathini indlela yokukhetha siye sifocuste kule ndawo esisube i-program siyenzela kuyo. Siyazi-ke uba abantu bokuhlala mainly nangokusebenzisana namakhansela endawo kuye kube lula uku-identify abantu abadinga uncedo. So asiyeke sithi siyavala osibanibani ngeke sikwazi ukuba-invite, umnyango wethu sibevulekile kodwa siyasebenzisana futhi nanamakhansela ba-identify abantu abaziyo endaweni abadinga uncedo, nabantu bokuhlala-ke basendaweni baye bazi uba bobani mhlawumbe engenzeka ba-benefite from i-program ololu hlobo njengalesi asinayo. So i-criteria yethu yokukhetha abantu idibane nokusebenzisana nabantu bokuhlala abaziyo uba izintoni ezenzakala endaweni. But Luyanda, masike sithethe ngenkxaso-mali. Ikhona inkxaso eniyifumanayo mhlawumbi niyiMageza Foundation, kubani mhlawumbi onoba uyayixhasa? Yes. So iMageza Heritage Foundation njengoba bendike ndasho sithi iqala iprogram uba i-program enezinto ezininzi ezenzayo, enye yazo the South African Traditional Music Awards. So for initiatives, siyafumana i-sponsorship from business, from government, the Department of Sports, Arts and Culture as well. Siyafumana support from bona. Kodwa ke njengoba i-program enjengale ye-Women's Day kuyi-program evulelekileyo, siye sinikede nanabantu abokuhlala nosomabhizinisi uba nabo if banayo indlela bayisupportele program ngoba even though kusithi siyi-arrangeayo sube ngayi-program yethu sube kuyi-program eyabo bonke abantu abafuna okanye abanesifiso soku-assista endaweni. Ingaba zikhona ezinye iiproject eniye nithi nizenze abantu abaxhamla kuzo mhlawumbi ngaphandle kwamanina? Zikhona mhlawumbi amadoda mhlawumbi sitsho ukuba ayaxhamla kwii-projects eninoba ninazo niyiMageza Foundation? Yes, so njengoba bendike ndasho sithi so ngo-August bekuyi-Women's Month kodwa ngoJuni siye singakhethi mhlawumbi uba ungumuntu wesilisa okanye ngumuntu wesimame. So kuye kube i-program ofumaniseka ukuba izofocusa ekuthenini how can we empower and assist youth in really realizing i-vision angabe banayo kwizinto ngezinto aba-involve kuzo, whether it be kwizinto zamabhizinisi besebenzisane nabo lapho. And whenever senza ama-programs alolo hlobo, even though isuke ithargethe ekuncediseni i-youth kodwa nabantu abadala siyesibamukela baba bekhona nabanye-ke abazi-mentors abancedisana naleyo genge sisuke sifuna ukuyi-assista siye siba-invite baba bekhona. In fact ikhona nje enye that we are currently busy with esizobe sitargethe kuyo osomabhizinisi abasafufusayo ezoba ngoNovember. So yona ayizukhetha uba uyi-youth okanye umdala or umuntu wesimama or umuntu wesilisa, izobe ifocuse nje kubantu aba-involved kwi-space ebhizinisi. So we've got maninzi ama-programs esiwenzayo si-involve kuwo. Kuye kushiyane-ke mhlawumbi uba ngelo xesha eyiphi i-category esifocuse kuwo. Ndiyakuva bhuti, siyakubulela kakhulu ngexesha lakho. Intle into eniyenzayo niyiMageza Foundation, niqhubekeke nisolula isandla nakuluntu oluninzi olukhoyo apho KwaZulu-Natal. Siyakubulela kakhulu. Lowo ibenguLuyanda Ngudze osuka kula foundation yakwaMageza Heritage esibalisela ngomsitho wokolula isandla kwiphondo laKwaZulu-Natal ebebenawo beyiMageza Foundation.